Gaspol. Gaspol. Siap teman-teman. Kali ini kita mau mencari truk teman-teman yang tertimbun oleh pasir teman-teman. Wah, cuma kelihatan kepala truknya saja teman-teman. Siap, kita langsung ambil teman-teman. Oke, kita angkat teman-teman. Wadidaw, cuma kepala truknya saja teman-teman. Bagian yang lain di mana ya teman-teman ya? Oke, kita taruh dulu teman-teman. Kita cari bagian truk yang lainnya teman-teman. Kita garuk-garuk teman-teman. Wah, ada mobil teman-teman. Mobil dump truck. Wah, mantul, mantap betul. Kita taruh teman-teman. Wah, mobil apa nih teman-teman? Wah, mobil loader. Wah, keren. Mobil bego. Wah, mantul, mantap betul. Mobil loader. Wah, keren. Mobil apa ini teman-teman? Mobil forklift. Wah, mantul, mantap betul. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ada mobil silinder. Wah, keren. Kita cari lagi. Apa ini teman-teman? Wah, bagian bak truk teman-teman. Oke, kita taruh lagi teman-teman. Lanjut, kita cari teman-teman bagian yang lainnya teman-teman. Mana ini teman-teman? Dalam bener ya. Wah, ini teman-teman. Ada bagian mesin dan roda truk teman-teman. Kita taruh. Lanjut, cari lagi teman-teman. Wah, ini teman-teman. Apa ini? Wah, bagian-bagian truk teman-teman. Ada knalpot, bumper truk, sama variasi truk teman-teman. Oke, kita taruh.
Siap teman-teman, aksesorisnya kita semprot dulu teman-teman. Siap teman-teman, sekarang sudah bersih teman-teman. Selanjutnya kita langsung mau rakit bak dan aksesorisnya teman-teman. Siap, kita langsung rakit teman-teman. Kita pasang dulu. Siap teman-teman, kali ini kita langsung mau bersihin mainannya teman-teman. Oke. Lanjut. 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 Wah, mainan besar teman-teman. Lanjut. Wah, mantul, mantap betul.